Salum horas madita, asata mulai para mingguata, martang yang nahomay tadi bagasan rohata. Tapuji Tuhata sin bukin di nomor sada satu ayat tulu. Marhitite gorni debata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni ton di perbadia,
na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ende okka muma di Jehovah ende na imbaru. Ay nunga di pambahin ibana akka haulangangan. Nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na. Nunga di papatar ibana hati goranna. Diadopan ni akas pelebegu. Nunga di topahi tangan siamunna na badai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok muliate dohami tuho, ala ditaluok kodo dosa do hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi ho tanuman nami, asa marpakirimon na mengulu hami, ala ni haheon mi. Dak pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di paucat todo hami sian haulomon tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasang apokko di bagasan haporseon na mangolu. Pai masahat hami tulambungmu. Amin. Patik ni Tuhata ima patik na patuluhon dot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna. Ai hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Dia do lapaten ni ondo. Ikkon dihabiari rohatta debata jala ikkon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran narwa, manang mangaci, marhite-hite guarni debata. Ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian dosi dohonon, guarni debata. Atong rap magido gogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami. Mangulaon na humbar tupatikmi. Amin.
tatu poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo naso hatu dosan jala ama para si roha. Dang lomoro hambida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjaheti tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Ala ni ubain hu pangido hami. Sai sudah ti maturturum. Asa unang mangunay betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoy mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tuhasesan di dosa. Bara si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibayin tu hita hombar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu hita hombar tu akka hajitota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Kur punguan parupuan.
Tabigi mahata ni debata turpuk ni minggon imana tersurat di 2 Tesalonik tolu mamuka sian ayat sada 1 ayat 12. 2 Tesalonik tolu ayat sada 1 ayat 12 songonon ma didogsi tajama margati son. Akka si paingot. Akup ni tangyak kamu mahami ale akadongan asa marlojong hata ni Tuhani jalamar sangap songon na dihamu. Alai haposan do Tuhani patugon na do rohamu jala ramutan na do hamu maralohon na jahati. Sai ditogu-togu Tuhani marohamuna tu holong ni rohani debata dohot tu habengeton ni Kristusi. Ai diboto hamudo manang songon dia patut tiron muna hami. Ai dada songon naso maradat hami di tonga-tonga muna. Dada naso marsahala hami nian. Alai naing pajong-jongon nami diri nami tiruan di hamu. Asa diihutok kamu hami. Ai terbegede tu hami adong do deba siak kamuna naso maradat parangena akan naso mula ulaon naso si ulaon na do tahe di jama. Ima sahatna martua do akan tu mangihon hata ni debata jalan opiopsa. Amin. Kor remaja nabo 10. Tapuji Tuhan.
tindak ko mahaporsiat tay, songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap may tamandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso tedosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak debata Jehovah nasasalai, iman na tinibunis si Maria, nagabi-gabi siya to di parbadia, adorang soabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mati tarpadol ibana di hau pinarsilang, na tuat ubono turu doning tanom, na mulak mengulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso tedusani, di sima ibana, paimamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mengulu dot na mati. Au porsia di todi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nila Kristen akka na badia, dot ya sesandi dosa, dot ya taina mandok, mulak mengulus sogot daging ni halak nong mate, dot yang luan na sorasuda. Amin. Persembahan pujian lansia dot keluarga.
Kor pungan ama.
Tapi mati ting ni huriata. Shalom. Padita dot parhalado haga bepeta marunang pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhupna. Molo adong dope naso terdaftar di gereja haga bepeta marunangon boy mata hubungi padita manang parhalado haga bepeta marunang. Saitu hatama nama dongani per minggu at tahun. Amin. Titing nama ragam di minggu tasadarion. Sada gor ni minggu tasadarion ima minggu kantate manang edeon hamuma di Jehovah ede naib baru. Pesalmen 58 ayat sada. Topik minggu marede tu Jehovah, aku menyanyi bagi Tuhan. 2. Pertanyaan ulaya tolu. Di patupa huriata do pertanyaan ulaya tolu di hari Selasa tanggal 5 Mei 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita dijabuni keluarga Amang Aha Hutasoit SE Inang DA Boru Silain Eskom. Nama ringanan di Jalan Kesenangan Tolu Blok E nomor 274 BTP. Asa Roma ruas wilayah Tolu parhalado dot keluarga di pertanyaan. Tolu. Perayaan Pasca Remaja Naposo Pulung HKBP Tamarunang. Patupaun ni remaja Naposo Bulung ni Huriata do perayaan Pasca Remaja Naposo Bulung di hari Minggu sadarion tanggal 3 Mei 2026 mulai pukul 15.00 wita. Dibahen nasida do akaragam kegiatan ima ibadah games dot marsi panganon alani dipangido matu sude remaja Naposo Bulung ni Huriata asaroma dohoti ulauni. Rapat Huria HKBP Tamarunang. Di minggu sadarion tanggal 3 Mei 2026 dung sidung permingguon patupaun ni Huriata do parapoton imalaho patuluson pelaksanaan pembangunan gedung sekolah minggu ni Huriata. Pembartu si dipangido matu sude ruas ni Huria panitia pembangunan gedung sekolah minggu dohot parhalado asamad dohoti ulauni langsung dung sipul parmingguon. 5. Parguru Malua. Di minggu sadarion dung sipul parmingguon patupaun ni Huriata do pertemuan perdana tu akan nanaing madohoti persiajaran Parguru Malua maringanan di gedung sekolah minggu asa Roma sude Parguru Malua di ulauni. Onom. PA Remaja Naposo Bulung HKBP Tamarunang. Patupaun ni Huriata do PA Remaja Naposo Bulung ima di hari Sabtu tanggal sia Mei 2026 masuk pukul 10 sia 30 maringanan di gedung sekolah minggu asa Roma sude remaja Naposo Bulung di Huriata di PAI. Pitu. Undangan hari ulang tahun ke-19 dot perayaan Pasca Gekesia. Rodo undangan sian gereja tetangga ima gereja Kristen Injil di Indonesia atau Gekesia Jemaat Talita Kum Sulsel ima dinalaho patupan perayaan Pasca sekaligus hari ulang tahun naba 10 siahon. Alani borhat do perwakilan sian parhalado do ruas ni Huria madoti ulauni di hari Minggu sadarion tanggal 3 Mei 2026 mulai pukul 10.00 wita maringanan di rumah doa Talita Kum Jalan Goa Ria. Walu amplop tujolo di parmingguota sadarion tapasat amplop khusus tujolo do hita tapasat ma di bagasan las ngeroa. Sia kunjungan pastoral Huria di bagasan mingguon
patupaun ni huriata do kunjungan pastoral tu Jabu ni ruas na adong di wilayah Tolu tatangyakon ma asa dengan merdalan ulau ni. 10. Ruas na marsahit. Parhalado dohot sude ruas ni huriah GBP Tamarunang manangyakon ruas na marsahit di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hata mana mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni huriah na marsahit di Jabu manang di rumah sakit asa di pabuha tu parhalado manang padita. Ruas na marsahit. Sada Agusta Christine Boru Sianipar Naposo wilayah 3 dirawat di Jabu. 2. Bapak E Sianipar wilayah Tolu dirawat di Jabu. Tolu Bapak YFH Sitorus wilayah 2 dirawat di Jabu. 4. Bapak YFH Sinaga wilayah Tolu dirawat di Jabu. 5. Amang Hahuta Julu wilayah Sada dirawat di Jabu. 6. Yori Otniel Hasibuan ruas Naposo wilayah Sada dirawat di rumah sakit Cilegon. 10 Sada ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas Nuriata namar ulang tahun mulai sia tanggal 27 April 1 tanggal 3 Mei saitu hatama na mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang-songonin ang hahipason ruas na marulang taon. Heroik Marsaur Dame si Bagariang tanggal lahir 28 April 1991 wilayah 2. 2. Afriando Togu Halomoan Butar-Butar ruas Naposo tanggal lahir 29 April 1995 wilayah 2. Tolu April Dupan Kristoni Sianipar tanggal lahir 29 April 1994 wilayah 2. 4. Esther Aprida Borusi Hombing SPI ruas Naposo tanggal lahir 30 April tahun 2000 wilayah 2. 5. Yesi Boru Saragi tanggal lahir 30 April 1993 wilayah Tolu. 6. Samara Theodora Mastiani Boru Sitorus anak sekolah minggu tanggal lahir 2 Mei 2023 wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10. Di tangan siamud do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. 12. Ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dohot ruas ni pria HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas na merayahun sian tanggal 27 April 1 tanggal 3 Mei. Saitu hatama na saitu tong manungalehon pasu-pasu di keluarga nasida. 10 Tolu ruas naro tu permingguan manang di pertangyangan. Tanggal Minggu 26 April 2026 Minggu Magodang Manang Umum Torop Ninaro 132 halak. Minggu 26 April 2026 Permingguan anak sekolah minggu Torok Ninaro 70 halak. Selasa tanggal 28 April 2026 pertangyangan wilayah 2 di Bagas ni keluarga Amang SH Saragi Inang RJ Boru Hutahayan Torok Ninaro 50 halak. Sabtu tanggal 2 Mei 2026 pertangyangan syukur pembukaan toko Amore Interior di Bagas ni keluarga Amang Insinyur RB Simare-Mare Inang FB Boru Tampu Bolon Torop Ninaro 60 halak. Yang kedua, Parhepengon. Parhepengon ni huriata boy matabereng dititing parhepengon na adong dihita manang di LCD. Songoni matiting ni huriata di Bagasan mingguon tatangyakon ma asa gabi pasu-pasu dohot las neroha dihita terlumubi gabi hamuliaun ni guarni tuhatai. Amin.
Tapuji Tuhan tahut pasat pelian sada A, sada B, dot paduahon. Di
Ene debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sahak mahita, bongok mahita, tuminggu paupaton, dung pasca, ima di minggu kantate, jala nagabe jamita di minggu tasadarion, ima nadene sian, 2 Musa bitu 15 ayat sada tolhas itu ayat 14, songonom mah didok disi, tapayut ihut mah manginang di bagasan rohat tabi. Ede puji-pujian ni Israel dungi di edion si Musa dohot ala Israel ma edion di Jahuba akah didok nasida masongonon maret de maau tu Jahuba ay marmulia situtu ibana hoda dohot parsihutulna diusopon tu bagasan laut Jahuba do hatogoku dohot puji-puji aku jala majadi hatuoku ibana do debataku pasangapoku ma ibana debatani damang do ibana pati buluku ma ibana Jahoba do ulu balang bulun Jahoba do guarna akka huretani raja parao rodi paranganna diusopon do tu bagasan laut parsihudul aka na pinilitna dilonokon do tu bagasan laut aru aka lungdo makupkupi nasida lonong do aka nasida tutoru songop batu tangan siamumi ali Jahuba marmulia di bagasan haguguon tangan siamumu ali Jahuba mangarapuhi musui Jalamar hiti-hiti hinatibul ni hasangapomu di siapoko aka na mangaloko di laluhoko parpiar-piar nirimasmu manudahon nasida songon durame marhite-hite parlongos ni igungmu marlitong-litong aka aegi marsijongjong aka galubang songon dorpi mangibul-ibul ma akalung di tonga-tonga ni laut dunginin na musuima leleoku takupoku ma nasida bagioku ma taban sobu ma rohaku mida nasida upatoku ma podaku siap ponon ni tangaku ma nasida diobusoko hosam gabe dilikupi laut nasida aka lonong manasida songon sipora tu bagasan aik aka natongam isi masongoko ali Jahuba di tonga-tonga niaka di bata isi masongoko marmulia di bagasan habadiaon nasokal marpuji-pujian namabain halongangan dung di patol-tol hotangammu siamun di bodut tanui nasida di togeoko marhiti-hiti asia simbang sona pinualamon di patol hasona sida marhiti-hiti hata guammu tu bagasan inganan ni habadiommu di bege aka bangso baritai gabe aka dut-dut nasida manibas-nibas ma halak Filistim ido ianggo sahatna horas madihita huriana hina holongan ahado namambay kita malas neroha di Jahuba ahado namambay kita marolop-olop tu Jahuba ahado namambay kita maredde tu Jahuba tarlumobi di minggu tasadarion minggu kantate nomor 8 endio kamuma di Jahuba edde naib baru
nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Nadene sian pesalmen sia pulualu ayat sada. Amanginang talumobi dihamu angkinang pinaribut tabereng majo susunan ibadah ni huriata. Molo ta ikuti do secara maksimal na parjolo maret di dohita. Jala pola sampai tulu ete. Saya maret di hita dibuka ma parminggoni marhiti na mandokon marhiti-hiti kore bata ama anak dotot di parbadia ima di fotum. Saya fotum maret de do musek kita. Saya maret de hita tabi gima patik. Ado uhum ni di bata nagabi ujahan, nagabi acuan, nagabi kompas na dipasahat di bata di bagasan nguluta di mingguta sadarion. Saya tabigi patik marit di musehita. Saya marit di hita nunga tahalason, nunga tapatuduhon, nunga tahatindakon saluhut na jong dohita manopoti dosa. Alay dison hupangido maamang inang somal dohita agak ragu-ragu kubereng molununga didok tabigima manang didok baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata dipasahak matangyangi dipasak mapasu-pasui dipasak mabaga-bagai alai dang sude hita mandokon ditiki didok para geda hasanga poma di debata na digijang dang sude hita dupe mandokon amin. Apa sastong na songon parngoluon nanunga mancakon baga-baga seperti kehidupan yang telah menerima pembaharuan kita harus mengatakan amin. Amin ya artinya iya dan pasti. Jalaudu naluluota di bagasan nguluta. Saya yakin tidak ada kita yang mencari kebimbangan, walaupun itu harus dihadapi. Tidak ada kita menginginkan kegalauan, walaupun itu harus dihadapi. Tidak ada kita menginginkan kegelisahan. Alai ditikinunga dipasahak baga-bagai ulu dupe hita dang pola sudi mandokon amin. Mudah-mudahan tu minggu nengro adung ma perubahan ketika baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata ingok maamang inang talumobi dihamu angginang pinaribut. Itu bukan sebuah kata-kata, itu adalah firman alani ikun tajakodo marhiti hata amin. Saya manopoti dosa marede musihita. Saya marede tabigima patujuluni jamita ima epistil jala rabdu hita macaha sadisi marsika sori. Saya tabigi tajakon hatani debata marede musihita. Saya marede hita jong dosudi maka tindakon hata haporsyaon. Saya tah tindakon hata porsyaon adong madisi somalna amang inang titing. Saya titing maret de musehita. Saya maret de hita tabigima nagabi uno ni parminggota ima jamita. Saya tabigi saya tarsuan jamitai maret de musehita. Saya maret de hita di paborha mahita mulak tu ulot tabi marhiti tangiang pasu-pasu. Oleh karena itu dikatakan HKBP ima huria namarete dang huria naohom. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, setelah saya coba cari lebih teliti, ternyata bernyanyi marete adalah satu metode ungkapan hati. Marete adalah metode curahan hati terhadap suatu kondisi ataupun situasi.
Terkhususnya saya bawa ke dalam budaya Batak yang mungkin amang inang budaya ini sedikit-sedikit mulai luntur. Terlalu mau bidihamun atau tuan nami mungkin tengok dope salah satu budaya ni halak Batak nama redde di habot ni roha ima mangadung. Holan halak Batak do nau botoi. Walaupun budaya itu sudah sedikit-sedikit luntur. Gabe godang do mengadungi gabe digati do menjadi bernyanyi lagu-lagu huria ataupun rohani. Apa sastungna mulu na mangadung songot dia mana mangadung. Amang memang dia mengungkapkan apa yang terjadi dalam hatinya. Kegelisahan, kehancuran hidupnya ketika dia melihat dia harus menghadapi duka yang mendalam, dia suarakan dengan nyanyiannya. Alai budaya itu sedikit-sedikit mulai luntur. Saya melihat baru-baru ini ternyata ada di daerah Bonapasogit, lebih tepatnya di Samosir, ada dibuat pertandingan mangadung. Amang inang khususnya di Hamu remaja Naposo bukan mengandung ya, beda mengandung, beda mangadung. Mangadung dengan asal kata, dasar kata adalah adung, ratapan. Mangadung adalah nyanyian, ungkapan yang penuh dengan emosional. Nyanyian ratapan melihat itu semua. Ketika saya melayani di salah satu gereja di daerah di Bonapasogit, saya masih melihat di jodoh halak asa mangadung di uloni. Marhiti adungi paingoton keluarga songot dia do pambahenan ni nama rujung ngoluo. Gabe ido mambain ilu tarilu nasida. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lasongonido na boy berengota sian budaya ni bangsa Israel. Molo berengota di hata na parjolo di ayat na parjolo di dok. Dungi di edeon si Musa dohot alak Israel ma edeon di Jahuba aka di dok nasida masongonon maret de maau tu Jahuba. Dia bernyanyi sebagai bentuk ungkapan songot dia pambahenan ni debatana nunga di ida ibana. Naso tarpikirhon pikiranna alai tupado di parade di bata. Tengok urasa manginang songot dia pambahenan di debata asa haruar nasida sian hatubanani sian misir dang na holan na halongana songoni. 10 tulah Tuhan turunkan. Jala ditikina parpudi mati anak sulung disima didohok debata tu si Musa buan nasida haruar. Buan nasida haruar. Allah berkabung dope akana adong di Mesir hatiai. Alai didikinunga di pardalanan nasida amang inang dilili Raja Paraudo. Sudah selesai berhenti air mata Raja Firaun. Dia ingin membalaskan dendam yang sangat luar biasa. Alani dipilit ibana perwira-perwira perang. Dengan tujuan akan membumi hanguskan ini bangsa Israel. Dilili. Ditikinunga lao bangsa Israel terbentur manasida amang inang. Alani Roma hatani bangsa Israel. Ale Musa molotong do ikun pamati muhami. Tumagom mahami mati ihatu banan. Unang pola buan muhami ape ikum mati do hami. Di bagasan tekanani di alu-aluhon si Musa ma tutuhan debata.
di somma manginang di patuduhon debata halongangan bolon tu nasida dido debata patol tol matukko mi tu gijang ni aiki holan na di patol tol si Musa. Ketika Musa mengangkat itu tongkatnya, maka laut Teberau atau laut merah yang mungkin kita sering dengar, manang laut Arung najut-jut tabiki tarbola dua mar dalam manasida disi bayakom mamanginang di dalam kebingungan, bukan kebimbangan, kebingungan, bingung nasida bui aiki marbula mardalan nasida hatop sahat tu ujungna didok debata mamuse patol tolma tukko mi ala nunga di parsetonga abbe akar raja parau raja Firaun dot pasukanna yang siap membumi hanguskan bangsa Israel. Didiki diangkat si Musa muse di patol-tol tukutna mardumu mamuse aiki las di bodu ma raja parau dohot ganup pasukanna. Amang inang kita boleh melihat dari hal yang tidak mungkin tetapi Tuhan mungkinkan. Di dalam hal kondisi keputusasaan mereka sampai mereka mengatakan kalau kami harus mati terbunuh, biarlah kami mati di dalam penderitaan, bukan seperti ini. Di dalam kondisi yang sangat parah, di dalam situasi yang sangat-sangat parah. Baik kok kamu amanginang, nagabe pangabadi, idu dipakai di bata, boy nasida haruar, jala nagabe pangabadi, idu parhitian ni debata patuduhon halongangan bolon, patuduhon hagogoonna, patuduhon hamulionna. Sian konteksi, sian kondisionali, bisima Musa bersuara, marede maau tu Jehovah. Hurian ahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marede sokonanung ngahudok nakaning ima ungkapan curahan terhadap apa kondisi dan situasi yang dialami. Memang kita harus akui khususnya orang Batak terkenal do akka halak Batak parede. Adong bedo akka edena jala edei ikon adong do arahna hasahatanna tujuanna. Contoh ede taringot tu ianakon adong do ede anakku na burju ede taringot tu namar na tuan tua adong do ede damang dainangi idu ede taringot tu holan amang parsinuan ado ima mulu tabigi jujut dedehon buha hirim ni anak siak kangan taringot tu na tua-tuana pola dibain judul ilunia nak siakangan adong do ede khusus tu inang parsinua beu khusus tu natoras boruna inoku nauli lagu adong do tong ede ni halak Batak taringot tu ima kecewa adong do tahe ende kecewa adong kecewa doa tuh adong itu adong do alani isina kecewa adong do edi taringot tu putus cinta adong mulutah sulikiti edi ni belum adong amus adong do edi pakirimon adong pengharapan adong contoh hirim marianakot adong iya satu perselingkuhan pedong do adong do tahe rela doa halet gabi orang adong do kan adong do tahe adong ima hamoraun ni halak Batak
Imana ikon tahalason amang inang. Yang belum tentu budaya ini dimiliki oleh budaya lain. Alani adong istilah kan najut-jut tabigi molonunga marpungu 415 halak jongjong ma pokal guru itu ala somal ni halak Batak ulonna holana maredde satokid do marnonang ujungna maredde do jala ado hasomalan ni halak Batak sudi edei di paujung ma di bagasan edi huria mereka mu mamanginang talumubi na jut-jut di lapu mulununga sa galas edi portibi dope 2 galas edi rohana dope nga masuk tolu edi rohani 1 edi hamamate tu dia dung mate 1 manembak dongan na asa di lambung na bayon kan songon itu somal dah itu tahe kan itu manembah itu songon ini huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus imana ikon berengota naneng dohonon nami dada taringot tu holan akaedei tetapi bernyanyi adalah sebuah metode ungkapan yang sangat luar biasa. Dan nyanyian ternyata adalah respon dari kondisi yang kita alami. Mulai edi rohani bernyanyi adalah respon pertumbuhan iman. Setelah rohaku dia ka ina, dia ka ama, dia ka remaja na poso, na tapi dang maridi na kaning mudah-mudahan bertobat minggu depan buhay maridi. Lah songoni dia ka lansia. Puasa. Ternyata umur hanyalah masalah angka. Ternyata kondisi bukan penghambat. Ternyata kegelisahan bukan penghambat untuk jemaat HKBP Tamarunang bui mengerespon panggilan iman. Iduna bui nakaning berengota amang inang satokin bayi 5 juta tupudi ima susunan ibadahi buasa sudi julu mariddi. Ternyata nyanyian adalah respon imanku kepada Tuhanku. Ketika aku telah mendengarkan janji keselamatan, aku bernyanyi. Ketika aku telah mendengarkan hukum yang Tuhan tanamkan dalam hidupku, aku bernyanyi. Ketika aku mampu menyaksikan imanku dengan mengatakan, aku percaya, maka aku bernyanyi. Idaukuma halongangan bulun na pinatupani debata. Idu nabui berengota amang inang di topik minggu sadareo maredde tu jahoba aku menyanyi bagi Tuhan. Alain yang dohonokku amang inang maredde dada holan satonga-satonga. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Itu tahe hibul. Songon edina parjolo na kaning. Ado edi parjolo. Ringgas maho tondiku mamu batatai. Tahu toh? Ayo. Oleh satu suara pe. Ringgas maho tondiku mamuji de batatai ai di sesado samu di ni sahit mi duto osamu di apul
Tuhan. Nata hilala didi kita dehoni, nata dapot ketenangan halap bohon ni roha. Alani dang namuru kami amang inangda talumobi Tuhan musong leader. Ingatlah nyanyian adalah yang utama di dalam hal ibadah. Alani gomosu pangido molo nunga tarjo hita gabe song leader, tarjo hita gabe para biduan songon nanunga tarsurat di hatane di bata. Song leader dang ditanda di son. Para biduan yang memandu nyanyi. Lah songoni diganup aka pemain-pemain musik. Ingo ma padanmu tutuhan de bata. Ingo ma pajauon na pinasahat ni bata di bagasan parsuruan na pinasahat tungulong. Alani dono kuma. Eddi humma eddi nai baru tutuhan di bata. Ala pambahenan nai. Dang ala formalitas tai daun. Ala pambahenan ituan di bata. Idu nama ngojar au, idu nama ngajari au, asa margugu au, pasahaton ediku tutuhan cahuba. Huria naina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala naparpudima donon nami di bagasan turbuko. Ingo ma songot dia pambaenan ni Tuhan debata halongangan bulun na pinasaatna tu bangso Israel. Walaupun sebenarnya kalau kita baca ini luar biasa amang inang dung saha be nasida dung haruar nasida asa boto nasida debata odo debata na disoba opu nasida saliling undang dibuto. Kolan didokon soba di bata, pasangap di bata, dipasangap di bata, dang diboto isi do di bata si sobaw nasida. Dumpe haruar nasida, dumpe dipatuduhon di bata, dumpe nunga dipalua di bata nasida, baru botoon nasida. Alani didok ma, eddi homma, eddi lasni roham tutuhan cahuba. Idu mangalusi suku-suku na parjolo na kaning amang inang na upasahat. Ahado, nama membaik kita malas roha. Ahado, membaik kita marulup-ulup. Ahado, membaik kita marit ditu jahuba. Ala ibana nama nogu hita. Ala ibana debata sisopbaon nama nadang ngoluta. Yang benar-benar mengenal siapa kita. Di bagasan hasusaan, di bagasan hagaliun, daki amat cohot, asidot olong ni rohana, totong do ditugu-tugu hita, dang dipasi di nguluta. Walaupun terkadang kita meninggalkan Tuhan, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Walaupun kita sering sekali lebih mengutamakan keinginan kita daripada keinginan Tuhan, tetapi Tuhan hodo asidot holong ni rohana, na pinasahat na tuhita. Idu nama nugu hita di minggu tasadarion di minggu kantate marede maau tu jahuba minggu paupaton oti upang idu pertambahan waktu ati manginang da na berjulu dung pasca diduk manguluta songo poso-poso na baru tubuh na mawas disusu na tama kuasi modo keniti. Nah paduahon nunga di pai baru hita masuk mahita tu misericordias Domini go asine rohani jahuba do tanoon tarlumobi ngoluta na patuluhon tiduk mamuse marulupuluk mahu imana tahalason di minggu jubilati dang masukot asidot olong ni rohana jala didikion di minggu kantate
Sian saluhut na idoku, sian saluhut na nunga jalo oku, upasaha bangoluku, songon edine baru tutuhan de bata. Jala tu minggu nengro, tapara de mangoluta, parngoluon si partangiang. Imana ikon tahalason amang inang. Alani selamat berkantate, bernyanyilah untuk Tuhan. Apapun kondisi kita, beratnya pergumulan kita, beratnya tantangan kita, baik desakan ekonomi, baik desakan di keluarga, di lingkungan, atau apapun itu, atau di tengah-tengah pekerjaan kita selalu merasa seperti disingkirkan, kita seperti tidak dianggap. Lasmaroham di bagasan kondisi mi, di bagasan hasusaani, bereng ma ikon idu anong na pinatupani debata halongangan bulun laho patuduhon na diparar debatado ngoluta ganuk. Amin. Jalana parpudi mah dohonon nami tong las marohat tanong amanginang molope sipul minggu langsung tauduti dinalau marrapot. Buasa dohonok kusongoni amang inang mamerang pertikian nunga songonom magajang ni perdalanan ni nguluta alita bereng ma godang dope akan narikot do narumikot naikon tapi kirhon di tengah-tengah huriata kita namamboto apa saja yang kita butuhkan, baik itu gedung sekolah minggu atau itu pasum yang belum ada di gereja kita ini yang layak. Alani hirim rohanami dang gabe makurangi lasni rohamuna dinalau markantate molope anong sipul parmingguon langsung marrapot kita jaladungpe marrapot asa marsijalangak kita las marohata Tuhan debata na mandongani ganup ngoluta. Amin. Martangnya kita mulai temale Tuhan marsaring arahatam di tonga-tonga parminggon nami di dikion di minggu kantate na dibu haliho hami asa totong mami marede tuho songon tada las ni rohanami songon tada respon nami di saluhut na pambahenamu pandonganmu pangaramotiommu di tonga-tonga ngulu nami tutu Tuhan maragam na ikon adopan di bagasan perdalanan ni ngulu nami ale marhiti hatam nanunga paingotok kami ale Tuhan di bata diganup akan namasa dadai gabe pangabat dadai gabe manyudati las niroham mandongani hami alai ikun ediho kami ma ikun halasonon nami ma saluhut na kanamasa ala hodo nagabe dongan nami mangadupi ganup di perjalanan ni ngulu nami ditikyop oleh Tuhan di bata pasu huriam pasu saluhut naka parhala doni huriam aka panitia nabi na jongjong di tengah-tengah ni huriam songoni ganup aka dewan dot aka seksi na pinabangkit di tengah-tengah huriamon songoni ganup aka pengurus kategorial pasu nasida songoni pede Tuhan di bata ruas ni huriam saluhut na sian horong sikola minggu remaja na poso ama ina lansia pasu ruasmi di ngulu do diganup aka ulonna diganup aka namasa ajari nasida dongani nasida apudi nasida asa mangasahoko nasida dinalau mangadupi dinalau mangalugahon parngoluon nasida titikyop elit on dibata dibuat kami gomos di bawah santang yang nami ganup aka program ni huriam tarlu mobi na disakapi sadarion sipul parmingguhon di patupa huriam parrapoton dinalau mangarapoton talingot waka program pembangunan dot akan narikot dohot narumikot di tonga-tonga huriam pakulingi ruasmi asa rapami di bagasan uloni rapami di bagasan tangiang rapami di bagasan pakirimun jala homa Tuhan naman jongjongi uloni ali Tuhan di bata di dikiope di bawah kami gomos di bawah santang yang nami program ni huriam ima perayaan Paskah
kategorial remaja na poso. Nah yang dipatupa nong di hari Minggu sedariun. Pasu-pasu saluhut na panitia. Pasu-pasu akayanak ko ni huriam remaja na poso. Asa totong rap nasida di bagasan uloni. Marhiti uloni ada Tuhan di bata. Gabi parhitiomu nasida. Dinalao pakiomu makatindakon jala mambuan jamita na mangulu nasida marhiti parangi tuhut paranguluon nasida si kanup ari titikyo pili Tuhan ibata di bawah kami kumos di bagasan tangyang nami kanup akar ruas ni huriam na di bagasan hasusaan ni pikiran apuli dungani pasu-pasu nasida na di bagasan hagaleon pamatang Ima Gusta Christine Boru sianipar amang sianipar amang IFH Sitorus amang IFB Sinaga amang Hutajulu Yori Otniel Hasibuan ali Tuhan di bata di Hagaleon na dihay nasida si maroham ape honom mutangam munago habadoni itu pamatang nasida pasu-pasu mu ganup aka paramedis ganup aka dokter ganup aka ubat na dipangan ganup aka terapi na ikon didohot inasida imana gabi parhitiomu dinalo mangalehon hamalumon tunasida pasu-pasumu keluarga na mandongani keluarga na merawat nasida asa totong di bagasan pos niroha dohot marpakirimun holan tuho sabing ditikyo pili Tuhan ibata di bawah kami kumos di bawah santang yang nami kanup akar ruas ni uriam na di bagasan sa minggon di bagasan las ni roha ima ditabba bilangan di umur na lehonommu di nasida amanami heroik marsaur dame si bagariang yan akon ni huriam na poso apriando togu halomuan butar-butar amanami amang apridupan kristoni sianipar yan akon ni huriam na poso Esther Aprilda Boru Sioping inanami inang Yesi Boru Saragi yan ako ni huriam sekolah minggu Samara Feodora Mastiani Boru Sitorus ali Tuhan nasiroham Tuhan pasu-pasu mungulu nasida ganup aka ulon nasida na di bagasan persekolahan lehonom mu gogo lehonom mu habisuo lehonom mu habistaran na di bagasan parkarejuan lehonom mu pos niroha jalaho na manugu-nugu nguluna jalaho na mangajari nasida dinga ganup mangula aka ulona talumobi hobar tuloh mo niroham dia ka pakirimon nasida dia kasih hol niroha nasida di ganup aka tangyang na pinasahat nasida tuho asi maroham ho mana manangihon ho mana mangalehon ho mana patuluson ali Tuhan di bata di TQP di bawah kami kumos di bagasan tangyang nami aga ruas ni huriam ali Tuhan di bata nama diuria ka parkarejuan na duminggan ajari nasida dongani nasida homa patuduhon cupalan nalomak jala homa masu nasida saluhut ali Tuhan di bata songoni aga ruas ni huriam nama kirim di parbuhi pardonga saripion toto mangiduho kami di bagasan tangyang nami homa Tuhan na mangalehon homa Tuhan na manangihon ganup aka tangyang nasida ganup aka tangyang nami jala totong pasu nasida songoni aka ianakon ni huriam nama diuriaka sirokap ni toti homa Tuhan na patuduhon marhiti holong na siako ali Tuhan di bata jolma pardosa dohami na badia do yang goho jumulo sisa saluhut na dosa nami mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martania kami tuho asih maroham dihami amin. Tapuji Tuhan ta mari dia mahita sian bukti nomor 574 mata pasahat amplop 70. Puji Bapa, Nabi
sahib nerbadia maguarmu, seroma harajaumu, se saut molo meneroham dia banua tongon, songon dan banua gijam. Leho matu hami sadan ngoluan siapa hari. Se sama dosa nami son panesanami, dido seni dong martu satu hami. Ona kami tokiun pangucunan, palua mahami sian pangadu. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu mah pasu sian Tuhan debata. Di pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mah di kita saluhutna.